Good morning, everyone. I also want to share the testimony. But first, I want to read the Bible verse. 1 Samuel chapter 14. Chapter 14. I'll read verse 6 and 7 only in English. Verse 6 kulegeza 7 mu Chingerezi moka. And Jonathan said to the young man that bare his armor, "Come and let us go over unto the garrisons of this uncircumcised. It may be that the Lord work for us, for there is no restraint to the Lord to save by many or by few." And his armor said unto him, "Do all that is in thine heart. Turn thee, behold, I am with thee according to thy heart." What I want to share is that when we started this year, Pastor Kim told us that he will be giving most of the works also to us pastors. Because for many years he was the one who was doing almost every work that we've been doing in our church. Like making program for functions. And also he was only the one who was teaching in most IF academies. So we, like local pastors, we are not doing much of the work. So when I heard those things, I was not much concerned. Because usually if there's a lot of work, it goes to Pastor Freddy. So I was like, when Pastor Freddy received those things, and we can like help him. So in my heart, I did not think that it will like come to me. I thought Pastor Fred and Pastor Kim will be doing the works. But Pastor Kim said for Pastor Fred is pastor of also Area 25 church. So also other pastors will have to partake together. So the first thing we have done this year is area meetings. So we divided into areas, and the pastors we divided those areas. So we started preaching in those areas. So through area meeting, God also is showing our lacking, also our weaknesses. But still we are continuing until now. Because the heart of pastors that we have to use area meetings to preach and to grow. So when I see area meetings, it seems like a small thing. But when I heard the heart of pastor, it's a big program. So we did not, at first I thought maybe at a certain time we can stop doing those area meetings. But until now we are still doing. Of course the fruits are not yet there, but as we are continue doing it, we have hope that God will work strongly through area meetings. Another program is the IF Academy. We have been doing IF Academy for a long time.
takati kupanga maphunziro a IYF kwa nthawi yayitali. But for me, I was involved much in group meetings in the past. Koma kwa ine ndakhala ningopanga timagulu ting'ono ochokera kale. So I was just having fellowship with students after mind lecture. Ndiye anaskulu akaphunzira timakhala timagulu kwa phunzitsanso. But this year I was able to partake in the whole work. Kuma chakachi takhala tupanga nawo zochitika zonse. You know, when someone is doing the work, it seems easy. Pamene munthu akupanga ntchito zimaoneka zophweka. But this year when I saw the off work, I saw that is too much work. Ndiye mchakachi ndaona kuti tapanga nawo zikuona kuti ntchito yakulu ndithu. Because from registration and making the whole program, it was not easy. Chifukwa kuchokera poyambirira kulembetsa komanso program yonse zikuona kuti sizophweka. At first I was very tired. I wanted to go to pastor and say, for me, I think I should not. You should put me in another party. Ndiye poyambirira ndinkamangika kunena kuti zikandisautsa mapita kwa abusa ozati amundike mbali ina osati izizi. So even before I said to pastor, change me, he give me another work. Ndiye ngakhalisa nambe izi abusa anandisunthiratu kundika mbali ino nizipanga. So when I see the heart of pastor that this year he should teach pastor do more works. Ndiye abusa ntimaona kuti chaka chinochi atiphunzitse ife azibusa ntchito zambiri. So when I see we have done that part this year. Ndiye tikaona tapanga ndithu mbali imene chakachi. So also he said pastors do Bible lecture to our students. Ndiye anatiuza kuti tiziphunzitsa maphunziro a Bible kwa ana school. So we did for few times. Ndiye tinapangako ndithu kwa kanthawi. Pastors were changing each other. Ndiye azibusa timasinthana wina ndi nzake. But as we end this year, pamene tili kumapeto kwa chakachi, pastors say next year you have to do mind education, all pastors. Ndiye anatiuza kuti chaka chikubwerachi maphunziro a IYF muziphunzitsa mind education azibusa nonse. So pastors should prepare. Ndiye azibusa muyambe kukonzekera pano. So this time this thing is very strong in my heart. Tsopano chakhala ndi champhamvu mkati mwanga. Because at first when the pastor said you will be doing this, papoyamba abusa akati mupanga izi makamaka. I was thinking maybe him and Pastor Fred will be doing. Ndiye magezo kuti pachamba panga kale yo and abusa Fred. But when I saw how we have been working this year, koma ndikaona mene akuyira ntchito mchaka chimenechi, pastors making us to grow. Ndiye abusa kuti panga kuti tikule basi. Of course it's challenging and difficult. Poyamba ziona kuti nzovuta komanso zosautsa. But as we go along, we can see also God working. Koma pamene tikupita chitsogolo tiona kuti Mulungu akugwira ntchito. So you can see even during Christmas function, we were pastors who were preparing. Pamene soda ndi zoitika za Christmas, abusa anatiuza kuti tikonzekere toka. So usually for me, when he give me another week, I always ask, Pastor, what should we do about this? Ndiye akandipasa ntchito mafunso kuti abusa tipange bwanji pa izi. So at a certain pastor say, you think and decide. Ndiye abusa uganize. So through these things, I could see, it's not only doing the work, but I had so many times to communicate with pastor. Ndiye mwaizi ndaona kuti sikungopanga ntchito koma kulumikizika ndi abusa. So I can think about the pastor's heart. Ndiye ndimalingalira mtima wa abusa. And I can think maybe about the work, what pastor can think about this work. Ndiye kuganizanso kuti nchifana abusa tipanga kuti tigwire ntchito iyi. So lastly, one thing that also I have seen this year, chinanso ndachiona mchaka chimenechi, we have started the leaders meeting. Tapangaso misonkhano ya azitsogoleri. So when I see according to all these things that have happened this year, ndikaomba nkota zonse zachitika mchaka chimenechi, it get connected to the heart that pastor give us when we started this year. Zikutenga mbali yaikulu makamaka mmene abusa afuna kuti ife tipangire mchaka, anafuna tipangire mchaka chimenechi. He told us that this year pastors should do most of the work and learn. Ndiye anatiuza kuti mchaka chimenechi abusa mpange ntchito zonse kuti muphunzire. So for him, when he testified to us, say for 8 years we did the work of construction. Ndiye abusa anatiuza kuti kwa zaka 8 pamene apanga ntchito ya mamangidwe, He saw how God worked, aona Mulungu mmene amagwira ntchito, how impossible things became possible. zinthu zosatheka zikutheka. You know, this building was impossible, but it was possible because of grace of God. Zooneka zosatheka koma zinakhala zotheka chifukwa cha Mulungu. Because pastor had faith. Chifukwa abusa anachikhulupirira. So he told us, if God worked us for construction for 8 years, Ananena kuti Mulungu anagwira ntchito kwa zaka 8 chifukwa cha construction imene. so even if for preaching gospel, Ngakhaso mmene tulaika uthenga wabwino,
If we use our heart, pamene kugwiritsa ntchito mtima wathu God works strongly for us. Mulungu agwira ntchito kwambiri mkati mwathu. So when I see now God is building that work of gospel in our church. Ndiye ndiona kuti Mulungu akuumba mtima umene wauthenga wabwino mu mpingo wathu. So in my heart I believe if each and every one of us we live with received the heart, ndiye ndiona kuti aliyense wa ife akalandira mtima uwu, God works strongly. Mulungu agwira ntchito kwambiri. So the verse I've read today The verse imene ndawerenga ileloli is the verse pastor led us during pastor's workshop. ndi verse imene abusa anatiwerengera tili meeting ya zokonzekera za workshop. So pastor said for work of God to happen, kuti Mulungu agwire ntchito there's need of like two people. pakufunika anthu awiri. First person, the one who knows the heart of God exactly, Oyambirira akhale munthu amene akudziwa mtima wa Mulungu, who received the heart of God. amene walandira mtima wa Mulungu. The second person Wachiwiriyo is the person who received the heart of the one who received the heart of God. ndi wa munthu amene walandira mtima kuchokera kwa mtumiki wa Mulungu oyambirira. So you can see here there's Jonathan Ndi mkhoza kuti pali Yonatani and there's Ambela. komanso onyamula zida zake. So when I see myself, Ndiye ndikadziona ndekha my part is like Ambela, ine mbali yanga inali ngati yongo onyamula zida. a person who have to receive the heart of servant of God. Munthu amene imene kulandira mtima ochokera kwa mtumiki wa Mulungu. For me, I cannot know exactly what we should do, but if I receive the heart of servant of God, also I can see the work of God. Ine chifukwa singatidziwa kuti chingachitike nchani, koma ndikalandira mtima ochokera kwa mtumiki wa Mulungu I can see the work of God. ndikhoza kuona ntchito ya Mulungu. So this year I've also see how God have worked and helped us Ndiye mchakachi ndaona Mulungu agwira ntchito komanso akutithandiza. by receiving the heart of pastor. Kungolandira mtima kokhako wa abusa. Of course, it's not like I always receive the heart. Sometimes I don't want to, but pastor guide us. Si nthawi zonse mmene mangolandira mtima amene obwerera, koma nthawi zina maona kuti kapena zingakhale bwanji, ndiye koma abusa akhala kutisogolera mzimenezi. So through pastor fighting us and giving us the heart, we can see that we are also taking part in the work of gospel. Abusa akhala kulimbana nafe komanso kutipatsa mtima wa abusa umene makamaka mtima umene ufuna watchali. So I believe all of us we can partake in the work of gospel. Ndikukhulupirira kuti aliyense atenge mbali uthenga wabwino umene. I believe next year God works strongly for us also. Ndiyembekeza chaka chikubwerachi Mulungu agwira ntchito kwambiri. Thank you. Zikomo. Zikomo kwambiri chifukwa cha umboni umeneyo. Anyway, this time it's time to praise the Lord. So for today, praises, I would like to invite our praise team, that is our Good News Lotus Choir. They will praise the Lord through two pieces of songs. First one is Thank You, Jesus. Seconded by You Crown the Yoke. So let's welcome them as they are coming. Thank you very much.
like a river washing over me. Fount of heaven, love of Christ, overflow in me. Thank you, Jesus. You set me free. Christ, my Savior, you rescued me. Take this life delivered, a vessel of your love. Only now devoted to see your kingdom come. Thank you, Jesus. Set me free. Christ, my Savior, you rescued me. Thank you, Jesus. You set me free. Christ, my Savior, you rescued me. You've given me life, you've opened my eyes. I love you, Lord. I love you, Lord. You've entered my heart, you've set me apart. I love you, Lord. I love you, Lord. You've given me life, you've opened my eyes. I love you, Lord. I love you, Lord. You've entered my heart, you've set me apart. I love you, Lord. I love you, You've given me life, you've opened my eyes. I love you, Lord. I love you, Lord. You've entered my heart, you've set me apart. I love you, Lord. I love you, Lord. Thank you, Jesus. You set me free. Christ, my Savior, you rescued me. Let's give a hand of applause for the praises. At this time, also very precious, a very important time whereby God wants to speak to our hearts. So for today, Sunday service,
I would like to welcome our senior pastor, Samuel Kim, to preach for our hearts. So today, let's welcome our pastor to preach. Thank you very much. Mulibwanji, you are truly people who love Christ. Inudi mankonda Kristu. Together here this morning to join the service. Kuti mukhoza kupezekaso mu service. I'm sure many people, brethren, are now spending time visiting their families. Ndikukhulupirira anthu ambiri nthawi imeneyi ali ndi nthawi yokhala mabanja awo. But although it's raining, you have come to listen to the word of God. Inu kumasankha kubwera kudzamvetsera mawu. Let us first read one scripture from the Bible. Tiwerenge mawu kuchokera mu Bible. 1 John chapter 5. Yohane chapter 5. From verse 1. Kuyambira verse ya 1. We'll read up to verse 13. Ndilekeza verse ya 13. 1 John chapter 5. 1 Yohane chapter 5. Osati Yohane chabe koma 1 Yohane chapter 5. If you found it, I'd like to read. Ngati mwapeza tiyamba kuwerenga. Whoever believes that Jesus is the Christ is born of God, and everyone who loves him, who begot also loves him who is begotten of him. Yesu okhulupirira kuti Yesu ndiye Khristu wabadwa kuchokera kwa Mulungu, ndipo Yesu wakumkonda iye amene anabala akondanso iye amene anabadwa wochokera mwa iye. By this we know that we love the children of God, when we love God and keep his commandments. Umo tizindikira kuti tikonda ana Mulungu pamene tikonda Mulungu ndi kuchita malamulo ake. For this is the love of God, that we keep his commandments, and his commands are not burdensome. Pakuti ichi ndicho chikondi cha Mulungu kuti tisunge malamulo ake ndipo malamulo ake salolemetsa. For whatever is born of God overcomes the world, and this is the victory that has overcome the world, our faith. Pakuti chilichonse chobadwa mwa Mulungu chililaka dziko lapansi, ndipo ichi ndi chilako tililaka nacho dziko lapansi, ndicho chikhulupiriro chathu. Who is he who overcomes the world, but he who believes that Jesus is the Son of God? Koma ndani iye wolilaka koma iye amene akhulupirira kuti Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu. This is he who came by water and blood, Jesus Christ, not only by water, but by water and blood. And it is the Spirit who bears witness, because the Spirit is true. Iye ndiye amene anadza mwa madzi ndi mwazi, ndipo Yesu Khristu osati ndi madzi okha koma madzi ndi mwazi. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Ndipo Mzimu ndiye wakuchita umboni, chifukwa Mzimu ndiye choonadi. And there are three that bear witness on earth, the Spirit, the water, and the blood, and these three agree as one. Pakuti pali atatu akuchita umboni, Mzimu ndi madzi ndi mwazi, ndipo iwo atatu ali amodzi. If we receive the witness of man, the witness of God is greater, for this is the witness of God which he has testified of his Son. Ngati tilandira umboni wa anthu, umboni wa Mulungu woposa, chifukwa umboni wa Mulungu ndi kuti anachita umboni za mwana wake. He who believes in the Son of God has the witness in himself. If he who does not believe God has made him a liar, because he has not believed the testimony that God has given of his Son. Iye amene ankhulupirira mwana wa Mulungu ali nawo umboni mwa iye,
iye osakhulupirira mulungu anamuyesa iye onama chifukwa sanakhulupirira umboni wa mulungu anauchita wa mwana wake. And this is the testimony that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Ndipo uwu ndi umboniwo kuti mulungu anatipatsa ife moyo wosatha, ndipo moyo wosatha umene uli ndi mwana wake. He who has a son has life. He who does not have the Son of God does not have life. Iye wakukhala ndi mwana ali nawo moyo, wosakhala ndi mwana wa mulungu ameneyo alibe moyo. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Izi ndakulemberani kuti mudziwe kuti muli ndi moyo wosatha, inu amene mukhulupirira dzina la mwana wa mulungu. Up to verse 13, we have read. Kufikira verse ya 13 ndawerenga. This morning, as I was preparing to come to preach, Ndi mauno mmene ndimakonzekera kubwera kudzalalikira. I thought about what should I preach about at this period. Ndi ndimaganiza ndi chani choti ndilalikire mperiod imeneyi. There's two stories that came up in my mind. Ndi pali nkhani ziwiri zimene zimabwera m'malingaliro One mwanga. very simple and easy story, Nkhani zophweka ndi zosavuta. and the second one was a little bit difficult and hard to understand. Ndi yachiwiri inali yovuta ndi yovuta kumvetsetsa. So do you know which one I chose? Ndi mudziwa nasankha iti? The easy one or the difficult one? Yophweka kapena yovutayo. Is it easy for you? Nzophweka yophweka I chose a little bit difficult one. ndi nasankha yooneka yovutayo. I thought that since this being the last Sunday of the year, how can I summarize and preach so that everybody can receive grace through this time? Ndi lilo pokhala sande lomaliza ndimaganiza kuti ndingaombe bwanji mkota zonse. But suddenly, as I was reading through this book of 1 John, Ndi mmene ndimaona buku la 1 Yohane, 1 John chapter 5 caught my eyes. ndi 1 Yohane chapter 5 ilankhula china chake kwa ife. So I don't know why I thought, this is the word that I should preach. Ndi sindidziwa chifukwa chani naganiza mawu amene awo kuti ndi amene ndilalikire. That's why this morning, although it's not easy, Ndi ngakhale sizophweka, it'll be good to go through this word. koma zabwino kuti tiyende nkhani imeneyi. The Bible says here, Ndi Bible lukamba verse 2, verse ya 2. by this we know that we love the children of God when we love God and keep his commandments. Umo tisindikira kuti tikonda ana a Mulungu pamene tikonda Mulungu ndi kuchita malamulo ake. It sounds like to express our love to God. Zikuoneka ngati ife tikuonetsa chikondi chathu kwa Mulungu. Loving God is to keep the commandments of God. Ndi kukonda Mulunguko ndi kusunga malamulo ake. But you might ask, Pastor, Ndi mukhoza kudabwa abusa, you have always been preaching mwakhala nthawi zonse mukulalikira that we cannot keep the 10 commandments. kuti ife sitingakwanitse kusunga malamulo. Isn't that right? Sichoncho? But why does Bible say here, if we love God, we should keep his commandments? Koma chifukwa chani Bible kuti ngati mukonda Mulungu musunge malamulo ake? While in this church you have been preaching to us that we are not able to keep the commandments. Ndi ife mwakhala mutilalikira kuti ife sitingakwanitse kusunga malamulo. Everyone, the answer is very easy. Ndi yankho ndi lophweka kwambiri. Which commandment is the Bible talking about? Kodi ndi lamulo liti limene Bible likukambidwa? Here if you see verse 3, Ndi mukaona verse ya 3, for this is the love of God, that we keep his commandments. pakuti ichi ndiye chikondi cha Mulungu kuti tisunge malamulo ake. So Bible says if we keep the commandment of God, this is love of God. Ndakuti ngati tisunga malamulo ake chimene chocho ndi chikondi cha Mulungu. And then Bible says, and his commandments are not burdensome. Ndi kotera kwake kuti malamulowo si ovuta iyayi.
The sound is ringing like as though it's two voices coming out. Maybe there's an echo. Here Bible says his commandments are not burdensome. ndakuti malamulo ake sovuta ayi. Here the Bible says anyone who with a heavy laden come unto me, I will give him rest. ati yense amene alolemedwa adze kwa ine ndidzampumulitsa. There is a commandment that God has said that we should follow, ndi pali lamulo limene mulungu alipereka kuti titsatire, which is not burdensome to us. limene silo chipsinjo kwa ife. Meaning that it's not for us to Kutanthauza keep, to follow, to fulfill. sila kwa ife kulitsunga kulitsatira kulikwaniritsa. Yeah, in other words, this book of John, ndifake buku la Yohane, the writer of the book of John is we understand is the Apostle John. ndi olemba mtumwi Yohane. What John does is that he separates the spiritual preachings of God and humanly understandings of God. de Yohane akusiyanitsa kulalikira kwa uzimu ndi kamvetsetsedwe kakuthupi. That's why when he says that we should keep his commandments, ndifake kaka ndinoti tisunge malamulo ake. we need to understand which commandment is he talking about. nditimvetsetse kuti lamulo limene ndi litiro limene akulikamba. If you see here in 1 John chapter 2 for a moment, ndi mukaona Yohane chapter 2 verse 4, verse 4. 1 John chapter 2 verse 4, 1 Yohane chapter 2 verse 4. he who says, I know him, and does not keep his commandments is a liar, and truth is not in him. iye wakunena kuti ndimdziwa iye koma osasunga malamulo ake ali wabodza, ndipo mwa iye mulibe choonadi. Once again, Bible says, if you say that you know God, and if you don't keep the commandments of God, you're a liar. ndi kachikena baibulo linena kuti ngati unena kuti umudziwa koma susunga malamulo ake ndi So when wabodza. you read this word, just this word itself, it sounds like we're talking about the 10 commandments. ndi kungowerenga mawu okhawa zingomveka ngati akamba malamulo 10. Is that right? si choncho? But everyone, you must know John was an apostle of Christ. ndi mudziwe kuti Yohane anali mtumwi wa More Khristu. than anyone else, he was close to Jesus Christ and he heard the word of God. ndi iyeyo anali pafupi ndi Yesu Khristu ndipo adamva mawu ake a And Yesu. he knew exactly what Jesus Christ was preaching to us. ndi amadziwa chindunji kuti Yesu amalalikira chani. But why would suddenly John speak about the commandments? ndi bwanji mwadzidzidzi chonchi Yohane akukamba za malamulo. But if you look carefully, koma ukaona mosamalitsa, if you read on verse 5, mukaona verse 5, whoever keeps his word, truly the love of God is perfect in him. By this we know that we are in him. koma iye amene akasunga mawu ake, mwa iyeyu zedi chikondi cha Mulungu chathedwa. Now, everyone, suddenly he changes the subject. ndi wasinthaso nkhani ija. Whoever keeps his word. ndakuti iye amene asunga mawu ake. Everyone, what is suddenly why the commandment became the word? ndi ndifa chani akusintha choncho kukambanso za malamulo. Everyone, you must know, understand. ndi tikuyenera kudziwa bwinobwino. Before God gave the 10 commandments, Mulungu asanapereke malamulo 10, there was a commandments which was there even before this world was created. ndi panali malamulo amene analipo ngakhale dziko lisanalengedwe. Are you getting what I'm saying? mumvetsetsa zomwe ndikukamba. So what John is pointing out ndi chimene Yohane akukamba is not the 10 commandments. sakukamba za malamulo 10. It's the commandments of God, how we can become free from our sins. ndi lamulo la Mulungu limene likutipanga kuti tingachoke bwanji ku Now uchimo. let's read on, verse 7. Tiwerenge. Brethren, I write no new commandment to you, but an old commandment which you have had from the what? From the beginning.
okondedwa sindikulemberani lamulo latsopano koma lamulo lakale limene munali nalo kuyambira pachiyambi lamulo lakalelo. John is saying, I'm not talking about the new commandment, which means it came 1,500 years before his time. Moses, law of Moses. Sindikulemberani lamulo lina koma ndikupatsani lakale limene nalipo kalekale. I'm talking about the one which was even there from the beginning. Nde ndikuwuzani za lamulo limene nalipo kuyambira ngakhale pachiyambi. Amen. In other words, before the 10 commandments came, nde mwanjira ina malamulo asanabwere, before the law of Moses came, lamulo la Mose sanabwere, Bible is saying there was a commandment which was there in the beginning. Nde Bible likuti panali malamulo amene analipo kuyambira pachiyambi. If you look in John chapter 1 verse 1, nde mukaona ku Yohane 1 Bible verse says 1. in the beginning was the what? Ndakuti pachiyambi panali chani? In the beginning Pachiyambi was what? panali chani? Was the word. Panali mawu. Is that right? Sichoncho? Same in 1 John. Chimodzimodzi ku 1 Yes, John Yohane. chapter 1. In the beginning was what? Ku Yohane chapter 1 ati pachiyambi panali chani? Word. Mawu. Also in 1 John chapter 1, Nde ku 1 Yohane so chapter 1 he begins by this writing and emphasizing once again nde akuyambanso ndi mmene zikuonekera ukuso. that in the beginning there was the Word. Pachiyambi panali mawu. This is also a commandment of God. Nde ilinso ndi lamulo la Mulungu. So now don't be confused. Nde musasokonekere. When John is saying, if you love him, Nde Yohana akanena kuti ngati if you mukonda, truly love Jesus Christ, ngati mukonda Yesu Khristu, you should keep his commandments. ndakuti musunge malamulo ake. Which commandment are we talking about? Nde ndi lamulo liti limene tikukamba? The one that Moses brought to this world? Kodi lamulo limene Mose anabweretsa pa Or the dziko? one that was in the beginning? Kapena lamulo limene alipo kuyambira pachiyambi? Which one is he talking about? Akukamba liti? In the beginning. La pachiyambi. Right? Sichoncho? Yes, the beginning. The commandment that was there from the beginning. Inde lamulo limene alipo kuyambira pachiyambi. Now, Jesus Christ deliberately, he explained this to people while he was here in this world preaching. Nde Yesu akufotokoza chifukwa chani ali pa dziko kulalikira. Let's see one more word. Tione mawu ena. John chapter, now in the four gospel book John chapter 6, Yohane chapter 6 verse 35. verse 25. John chapter 6, verse 35. Yohane chapter 6 verse Not 25. First John, John chapter 6, Yohane weniweni opanda verse mawani 35. verse 25. Jesus said to them, I am the bread of life. He who comes to me shall never hunger. He who believes in me shall never thirst. Verse 35. Yesu anati kwa iwo, ine ndine mkate wa moyo, iye amene adza kwa ine sadzamva njala, ndi iye amene akhulupirira ine sadzamva ludzu nthawi zonse. What does Bible say here? Nde Bible likuti chani? I am the bread of what? Life. Ine ndine mkate wa moyo. He who comes to me shall never hunger. He who believes in me shall never thirst. Iye amene adza kwa ine sadzamva njala, iye amene akhulupirira ine sadzamva ludzu. I am the bread of life. Ine ndine mkate wa moyo. And then if you see here in the same chapter, verse 32, Nde chapter chomwecho verse ya 32. then Jesus said to them, most assuredly I say to you, Moses did not give you the bread from heaven. Ndipo chifukwa cha Yesu anati kwa iwe ndinena ndinu, si Mose amene anakupatsani inu mkate wakumwamba. In other words, what Moses brought is not the true bread. Chimene Mose anabweretsa si mkate woona, It's not the true salvation. si chipulumutso choona. It can never make you to never thirst or never be hungry.
sichingakupangeni inuyo kutha njala kapena kutha ludzu. Jesus saying, I am that bread of life. Nde Yesu akuti ine ndi mkate wa moyo. I am the one who God has sent. Father, God has given me unto you. Ndiye amene wanena kuti apereke kwa inu. You understand? Tumvetsetsa. So John, who knows this, Nde Yohana amene akudziwa ichi. when he say that if you love God, if you love Christ, you should keep his commandments. Nde pamene anena kuti ngati mudziwa Mulungu ngati munkonda He's not musunge talking malamulo. about the 10 commandments. Sakukamba za malamulo 10. As an apostle who heard directly from Jesus Christ preaching to them, Nde ngati mtumwi amene anamva direct kuchokera kwa Yesu akulalikira. as he heard the gospel directly from Jesus Christ, Monga wamva uthenga kuchokera kwa Yesu. he heard clearly Jesus saying, Mwachindunji Yesu akukamba, I am the bread of life. ine ndine mkate wa moyo. Do you understand? Tumvetsetsa. Everyone, Jesus here, Bible is differentiating us. Nde apa Bible likulifotokozera kwa Now ife. for us in our Goodnews Mission Church, Kwa ife a Goodnews Mission Church. we know how to differentiate these 2 commandments. Nde tikukwanitsanso kudziwa kusiyanitsa malamulo 10 amalamulo Where do amenewo. we put our faith? Nde kuti pamene tiyike chikhulupiriro Not chathu. upon the 10 commandments, Osati pa malamulo the 10. commandments which was there in the beginning, Malamulo amene analipo the kuyambira commandments pachiyambi. which is the bread of life, Jesus Christ, Nde tikuyika pa malamulo amene ndi mkate wa moyo amene ndi Yesu the Khristu. commandments which is Word of God. Ndi malamulo amene ndi mawu a Mulungu. Amen. Amen. That's why when you say you should keep my commandments, Jesus is saying, keep my word. Ndi pamene akuti sungani malamulo anga, mwanjira ina Yesu akuti sungani mawu anga. Now, everyone, there's something that we must learn as we learn about faith. Ndi pachina chake chotiphunzira mmene tikuphunzira za chikhulupiriro. Now, this is the most difficult part in spiritual life and faith. Ndi iyi ndi mbali yovuta kwambiri mmoyo wauzimu ya Especially chikhulupiriro. Malawi being a Christian nation, there's a big problem. Ndi ngati Malawi imene dziko la Chikhristu pali vuto lalikulu. People went on to worship God, believe in God, anyhow people feel like, how people want, without any restrictions. Ndi anthu amangopanga mwanjira iliyonse mmene akuonera posamvetsetsa Yesu Khristu mmene akunenera. That's why what people do, Ndi chifukwa chimene anthu people amachita. hear something, they just keep that in their hearts. Ndi akangomva china chake amachisunga mumtima mwawo. People hear another word, they keep also that in their heart. Akamvanso china chake kuchisungaso. People hear something else, they keep also that in their heart. Ndi akachimvanso china nkuchisungaso wonjezera. Then everything that gets mixed up in their hearts, Ndi china chilichonse zimangosakanikirana. people just say, I believe in God. Ndi kothera kwake anthu amangoti ndikukhulupirira mwa Mulungu. I can go to heaven. Andikhoza kupita kumwamba. How can you go to heaven? Ndi mungapite bwanji kumwamba? How? Motani? People say, because I know the will of God. Ndi anthu amati chifukwa tidziwa chifuniro cha Mulungu. Now, since our hearts are filled with all these kinds of learnings that we have been learning, Ndi chifukwa mitima yathu yadzaza ndi zinthu zophunzira zosiyanasiyana. people say, by doing the will of God, keeping the commandments. Ndi anthu amati mwakuchita chifuniro cha Mulungu kusunga malamulo. Then I ask, what commandments? Ndi ndimafunsa lamulo lanji? 10 commandments. Malamulo 10. Surely that is not what Jesus is preaching to us. Izi si zimene Yesu amalalikira ayi. Surely that's not the commandment that Bible is talking about. Ndi si malamulonso amene Bible likukamba. You understand? Tumvetsetsa. Here Jesus said, I am the bread of life. Ndi Yesu akuti ndine mkate wa moyo. Now, more, if you look in John chapter 1, Ndi mukaona ku Yohane chapter 1 verse 17, verse 17. more clearly Bible explains to us, Ndi likufotokoza mwachindunji Bible. here distinction is more clear. Ndi apa kusiyanitsa bwinobwino. For the law was given through Moses, Chifukwa chilamulo chinapatsidwa kwa Mose. but grace and truth came through Jesus Christ. Koma chisomo ndi choonadi chinadza mwa Yesu Khristu. Is that right? Si choncho? Law was given through Moses, Ndi lamulo linadza kudzera kwa Mose. but grace and truth. Koma chisomo ndi It choonadi. says but, Koma which means in contrary to what Moses has given, mwanjira ina zikusiyanitsa zimene Mose grace wabweretsa. and truth
chisomo ndi choonadi came through Jesus Christ. zinadza kudzera mwa Yesu Khristu. Many people know the Bible. Ndi anthu ambiri sadziwa The Bible. Bible says, you shall know the truth. Mudzazindikira choonadi, Bible Truth limatero. shall set you Ndi free. choonadi chidzakumasulani. When I ask people, what is this truth? Ndi ndikafunsa anthu choonadi ndi chani? What is this truth? Ndi chani choonadi? Many people say, oh, Pastor, I know the truth. Ndi anthu amati andidziwa To choonadi. keep the commandments. Akusunga malamulo. Everyone, Ndi wina which aliyense. commandment? Malamulo ake ati. Oh, law of Moses. Lamulo la Mose. That person does not know the truth. Ndi munthu ameneyo sakudziwa choonadi. Bible clearly says, Ndi Bible ukamba. law was given by who? Lamulo linaperekedwa ndi nda? Moses. Mose. Grace and truth came from who? Choonadi ndi chisomo zinachokera kwa nda? Jesus. Yesu. Bible says that you shall know the truth. Ndi Bible kuti mudzazindikira choonadi. Is this Bible talking about the law which was brought from Moses, or is it talking about the truth which came from Jesus Christ then? Ndi choonadi ichi ndi lamulo lochoka kwa Mose kapena chimene chikuchokera kwa Yesu Khristu. Came from who? Chochokera kwa ndani? Jesus. Kwa Yesu. Do you understand? Tumvetsetsa. Came from Jesus. Chochokera kwa Yesu. But if many people say, oh, I know the truth, to keep the 10 commandments, Ndi anthu ambiri akana ndidziwa choonadi kusunga malamulo 10. is that person really knowing what is the truth? Kodi munthu ameneyo akudziwadi kuti choonadi nchani? Is that person really understanding what the truth is? Akumvetsetsa kuti choonadi icho nchani? No. Ayi. That person does not understand what is truth. Munthu ameneyo sakumvetsetsa kuti choonadi icho nchani. That's why this John goes a little bit deeper. Ndifukwa chake Yohane akupita Now that's the mozama. part which I want to explain to you today. Ndi imene wafuna ndifotokoze. If you go back to 1 John chapter 5, Tikabwerera ku 1 Yohane chapter 5 verse 10, verse ya 10. he goes into further to give us more distinction about the law of Moses and the commandment of God. Ndakufotokoza mosiyanitsa nkhani ya lamulo la Mose ndi malamulo la Mulungu. 1 John chapter 5 verse 10 says, Ya 1 Yohane chapter 5 verse ya 10. he who believes in the Son of God has the witness in himself. Iye amene akhulupirira mwana wa Mulungu ali nawo mboni mwa iye. He who does not believe God has made him a liar. Iye osakhulupirira mwa iye anamuyesa iye wonama. Now, Bible is saying, if you are a true believer of Son of God, you will have a witness. Ndakuti ngati mulokhulupiriradi mwana wa Mulungu muli ndi umboni. In other words, a proof. Mwanjira ina muli ndi chitsimikizo. Do you understand? Tumvetsetsa. You have a proof. Muli ndi chitsimikizo. Every Bible says, what is faith? Ndi Bible likuti chikhulupiriro ndi chani? Faith is substance of things you hope for, Ndi chikhulupiriro ndi zinthu zoyembekezereka. evidence of things not seen. Ndi chikhazikitso cha zinthu zosaoneka. In other words, this word witness, Ndi mwanjira ina mawu oti mboni. proof, Chitsimikizo. evidence. Chitsimikizo. You need to have an evidence Mwene mukhale ndi umboni ndi if you want to chitsimikizo. say that you're a believer of Ngati God. mufuna munene kuti ndinu okhulupirira. Where do you find this evidence? Ndi chitsimikizo chimenechi Where muchipeza. can you find this proof? Umboni umene woti zoonadi Pastor, mumutenga. I know the will of God. Mule ndidziwa chifundo It's cha to keep Mulungu. His commandments. Kusunga malamulo ake. 10 commandments. Malamulo 10. Can you say that this person has found the proof? Munganena kuti munthu wapeza chitsimikizo chake? Can you say that this person has found the evidence? Kodi munganena kuti munthu wapeza umboni wake? That cannot be the proof and evidence. Munthu uyu alibe umboni kapena chitsimikizo. That is not a person who can say that he loves Jesus Christ. Si munthu amene akhoza kutsimikizo kuti amakonda Khristu ayi. What God has done, Ndi chimene Mulungu achita. God has hidden this
away from people who think that they can believe in God well. nde mulungu wabisa zinthu izi kwa anthu amene akuganiza akhoza kupita mu njira yawo kwa mulungu. Last Thursday, we had a Christmas service, lachinali tinali ndi service ya Christmas and I preached the word to you. nde ndinalalikira mawu kwa inu. For those who are not here, what I preached about was the about birth of Jesus Christ. nde chimene makamba ndi chikondi cha Khristu kwa ife. When Jesus Christ was born, he was born in Bethlehem. nde mmene Yesu Khristu anabadwa ku Bethlehem. There were two people who got to know, there are two groups of people who got to know about this news. nde panali mitundu iwiri ya anthu amene anadziwa za uthenga umenewu. One group of people were the shepherds in the field. Oyamba anali abusa akuthengo. Angels of God came down and explained to the shepherds that Messiah is born. Angelo anabwera kudzafotokoza uthenga umenewu kuti Mesiya wabadwa. And what he said that is that this child who is born will give you peace, joy, and good tidings unto you. Ndakuti wabadwayi abweretsa chimwemwe kusangalala komanso chikondwerero chachikulu. Is that right? Tumvetsetsa. There was another group of people who heard the news. Ndi pali ena amene anamva uthenga omwewu. They discovered that the news, Ndanapeza uthenga omwewu uja. it was King Herod and the people of Jerusalem. Makosana amenewo anali achina Herode ndi anthu a ku Yerusalemu. They discovered that the Messiah was born. Ndi anakamva uthenga woti Mesiya wabadwa. But this did not give joy and peace in their hearts. Koma sizinabweretse chimwemwe ndi mtendere mitima yawo. Bible says that Herod and all Jerusalem was troubled. Ndakuti Herode ndi Yerusalemu yese anavutika mu mtima. You understand? Tumvetsetsa. Everyone, why this is something we need to think about. Nde ndifa chani ndi china chake chotiganizirepo. Shepherds are people who are weak and lacking. Ndi abusa ndi anthu amene ofoka ndi operewera. That time Israel being conquered controlled by Romans. Ndi nthawi imeneyo Israeli inali pansi pa ulamuliro wa Aroma. Their hearts were devastated, hopeless. Ndi mitima yawo inali yosweka yopanda chiyembekezo. Only hope they had was, as it was prophesied, that Messiah will come. Ndi chiyembekezo chimene anali nacho ndi ulosi wokha wonena kuti Mesiya adzadza. But that time there was another side, the Herod and the people of Jerusalem, who was ruling Israel. Ndi nthawi imeneyo panali Herode ndi anthu a Israeli amene amalamuliranso. Of course, although they're under the control of Romans, ngakhale anali pansi pa ulamuliro wa Roma. how Romans took care of politics is that to keep the country calm, they let the Herod king to stand as a king. Ndi kuti dzikolo mukhalebe bata anamulola Herode akhalebe mfumu But they azilamulira. had to follow the Roman laws by paying tax to Caesar. Koma azitsatira malamulo a Chiloma popereka mitsonkho kwa Roma. So to keep his kingship, Herod had to submit himself to the Romans. Ndi iyeyu kuti asunge zimenezi amene azitsatira zimene Aroma akumuwuza. Now, people who were relying upon their own way, their own strength, Ndi anthu amene amadalira njira zawo ndi mphamvu zawo. this news about birth of Jesus Christ was trouble unto their hearts. Ndi nkhani iyi yakubadwa kwa Yesu inali yoona mkati mwawo. You understand? Tumvetsetsa. But for those who were hopeless, who had no hope, whose hearts were devastated, Koma kwa iwo amene analibe chiyembekezo mitima yawo inali yosweka. the news that Jesus Christ was born was hope and joy for their hearts. Mitima yawo inabweretsedwa chimwemwe ndi chiyembekezo chifukwa cha kubadwa kwa Yesu And Khristu. Bible is saying that God has hidden this news, this gift, this precious salvation, Ndi Mulungu atanabisa nkhani imeneyi kapena uthenga umeneyi chipulumutsochi. and He has given it to those who are weak and humbled, Bible says. Danachionetsera kwa anthu ofoka ndi odzichepetsa Bible matero. You understand? Tumvetsetsa. That's why why we are confused today about this Word of God. Ndi ndifa chani tikukamba nkhani ya mawu a Mulungu awa. People are holding on to their own way of worshiping God. Ndi anthu akukhazikika pa njira yawo yakupembedza Mulungu. People are holding on to their own righteousness, self-righteousness. Anthu akugwira chilungamo cha iwo okha.
people are thinking that they must do good to appreciate God, to be blessed by God. ndi anthu aganiza kuti afunika achite bwino kuti adalitsike ndi mulungu. That's why instead of receiving the word of God, Ndifa yake malo molandira mawu a mulungu. in our hearts we have a direction of wanting to submit ourselves, give what we think is good for God. Mitima mwathu tili ndi kaonedwe koganiza kuti tipereke china chake chimene chili ngati chabwino kwa mulungu. That is why people do not forsake themselves. Ndifa chake anthu sataya njira zawo ayi. Everyone, word of God is not difficult at all. Ndi mawu a mulungu sakufotokoza In choncho. fact, it's very simple. Komanso titati tione ndi ophweka kwambiri. But God has hidden it to those people who trust themselves. Koma wabisa mawu amenewa kwa anthu odzikhulupirira. Bible says, Jesus said, if you want to follow me, Ndi Yesu akuti ngati ufuna kunditsata, you must deny yourself ufunika umdzikane nokha, and you must carry your cross. If ndiye you want to follow. munyamule mtanda wako ndi unditsate. Is that right? Si choncho? Everyone, today, people want to follow Jesus, Ndi anthu amafuna atsatire Yesu, but they do not want to deny themselves. koma safuna kudzikana okha ayi. Everybody thinks that what they are doing is right. Ndi amaona ngati chicho chimene akuchita ncholondola. How they believed God, Mmene how akukhulupirira they went to Mulungu, church, mmene apita how ku they have church, prayed. mmene akupempherera. But everyone, if you have been doing that without understanding this gospel, Ndi ngati upanga zimenezi mosamvetsetsa uthenga wabwino, it's all meaningless. zopanda tanthauzo. Jesus said to the Samaritan woman, Ndi Yesu anakamba kwa mzimayi ku Samariya, true worshippers will come to worship, wopembedza wona adzabwera kudzandipembedza, not on this mountain, osati pa phiri which is the mountain in Samaria, limene ndi phiri la Samariya, not on that mountain, which is the Mount Zion in kapena Jerusalem, phiri la Sinai lili mbali yauko. but who will come to worship in spirit and in truth. Koma iwo amene adzadza zapembedza mu mzimu ndi m'choonadi. In other words, spirit is heart of God. Mwa njira ina mzimu ndi mtima wa Mulungu, It is a word of God. ndi mawu a Mulungu. True worshippers worship God with word. Ndi opembedza wona amapembedza Mulungu ndi mawu, Word of God. mawu a Mulungu, Not by behavior. osati mwa iwo okha kapena mnjira zawo. Understand? Kumvetsetsa. True worshippers worship God following, cherishing, understanding, receiving word of God. Ndiye anthu opembedza wona amapembedza motsatira ndi kukondwera ndi kulandira mawu a Mulungu. When you receive that word, Mukalandira mawu a Mulunguwo, yes, we do come to church. inde timabwera ku Yes, church, we do pray. inde timapemphera, Yes, we do praise God and worship God. inde timapembedza Mulungu ndi But kumulambira. people who believe in the word is different. Koma anthu amene akukhulupirira mawu nzosiyana. Because the commandments that we follow, Chifukwa malamulo amene timatsatira, it's not legalism or behavioral faith. ndi si malamulo achikhalidwe chabe ongoonetsa kunja The chabe. commandment we follow is word of God. Malamulo amene timatsatira ndi opa Mulungu. Testimony which Jesus Christ has to share with us. Ndi umboni wa Yesu Khristu yenera ugawidwe kwa Now, ife. 1 John chapter 5 verse 10 once again. 1 Yohane chapter 5 verse 10 If you see here, tikaona apa. Bible says like this. The Bible ikuti, He who believes in the Son of God has the witness in himself. He who does not believe God has made him a liar, because he has not believed the testimony that God has given of his Son. iye amene akhulupirira mwana wa Mulungu ali nawo umboni mwa iye. Iye osakhulupirira Mulungu anamuyesa iye onama, chifukwa sanakhulupirira umboni wa Mulungu anawuchita kwa mwana wake. Verse 11. Verse 11. And this is the testimony, that God has given us eternal life, and this life is in his Son. Ndipo uwu nde umboniwo kuti Mulungu anatipatsa ife moyo osatha ndi moyo umene uli mwa mwana wake. Amen. Amen. Everyone, it's inside who? Uli kuti uli mkati mwa ndani? Eternal life is inside who? Moyo osatha uli mkati mwa ndani? Jesus Christ. Mwa Yesu Khristu. So if Jesus Christ has not come into this world, Nde Yesu Khristu ngati sanabwere ku dziko, meaning that we will never be able to receive eternal life. kutanthauza kuti sitikanakwanitsa kulandira moyo osatha. We will never receive this testimony. Sitikanakwanitsa kulandira umboni We will umenewo. never get this news. Sitikadamva uthenga umenewo. So how can the law of Moses Nde lamulo la Mose lingakhale be bwanji? the eternal life Linga- and the proof
witness, and testimony. lingakhale bwanji moyo osatha chitsimikizo komanso umboni? Can that be the testimony? Ungakhale umboni huu? Can the 10 Commandments be the witness? Malamulo 10 angakhale umboni kapena mboni? Can that be the eternal life? Angakhale moyo osatha? It cannot be the eternal life. Sizingakhale moyo osatha. That is why, everyone, Ndi chifukwa chake wina aliyense. Jesus said, unless you deny me, unless you deny yourself and carry your cross. Ndi chifukwa chake pokhapokha mudzikane ndi kunyamula mtanda. Meaning that anything before Jesus is nothing. Kutanthauza kuti chilichonse chimene palibepo Yesu ndoti si kanthu komwe. Anything, there's nothing before Jesus. Palibe kalikonse ngati palibe Yesu. Even the 10 Commandments which came before Jesus Ngakhale malamulo 10 amene akubwera cannot give you that proof, that witness. sangatipatse chitsimikizo cha mboni. What Bible is saying, Zimene Bible likamba. God gave the testimony to his son. Mulungu anapereka umboni kwa mwana wake. Jesus brought that testimony into this world. Nde Yesu anabweretsa umboni umenewu. That testimony Jesus spoke and explained to us. Nde umboni umenewu Yesu analankhula ndi kufotokoza kwa In other ife. words, he came down to explain, you know what, people? God had a plan to wash away your sins. Nde mene afotokoza mudziwa anthu Mulungu anali ndi plan yoyeretsa machimo anu. Amen. Amen. God had this plan to wash away your sins. Mulungu anali ndi plan yoyeretsa machimo And anu. I am here to share that testimony with you. Nde ndabwera kudzakugawirani umboni umenewu ndinu. How can your sins be washed away? Machimo anu angayeretsedwe bwanji? The testimony is, Nde umboni ndu. for wage of sin is what? Pota uchimo ndi chani? Death. Ndi imfa. So without dying, sin cannot be washed away. Ndipo panda kufa chimo silingayeretsedwa. Secondly, Chachiwiri, God pointed out that life is in the blood. Without shedding of blood, there's no remission of sins. There's no atonement for our souls. ndi Bible kufotokoza moyo uli mwazi popanda kukhetsa mwazi palibe chikhululuko cha machimo. So that's why the testimony is, the story goes like this. Ndi umboni ukuyenda chonchi. Why I had to come into this world Ndifa chani ndimene andibwere pa dziko is lapansi. not encourage you that you are believing God well, pray hard. That's not why I'm here to encourage you. Sinabwera kudzakulimbikitsani kuti I'm yesetsani. here to give the testimony, Ndimabwera kudzakupatsani umboni. the story, Utenga kapena kuti the nkhani. way how God wants to wash away our sins. Mmene Mulungu afuna ayeretsere machimo athu. But the problem was, Koma vuto anali akuti. people were busy following their own understandings. Anthu ali busy kutsatira kamvetsetsedwe People were kawo. just following their own beliefs. Anthu akungotsatira zikhulupiriro zawo. Pharisees and scribes, they're just thinking that they're righteous through their traditions, keeping the commandments, praying, fasting. Alembe ndi Afarisi akuganiza kuti akutsatira njira zawo, kusala, kupemphera ndi zina That's zotero. why word of God could not enter inside their hearts. Ndifa chake mawu Mulungu sangalowe mkati mwa mtima mwawo. Everyone, although 2,000 years have passed, Nde zaka 2000 zapita. and we have the fully written Bible in front of us, Nde tili ndi Baibulo patsogolo pa yet ife. people cannot capture the clear heart of God. Koma anthu sakupeza mtima wa Mulungu wachindunji mkati mwa Baibulo. Why? I want to explain this story to you. Ndifa chani ndifuna ndifotokoze nkhani kwa inu. Yeah, this John, Yohane uyu. book of John and 1 John. Buku la Yohane, 1 Yohane. This Apostle John clearly understood and he had a clear distinction of the two commandments. Ndi Yohane amamvetsetsa ndi amasiyanitsanso malamulo awiriwa. That is why he's clearly explained to you, it is not the 10 commandments, it's the witness, it's the testimony. Ndifuna kufotokoza si malamulo koma ndi umboni umene ulipo. In other words, the story that Jesus Christ explained to us, Ndiye mwanjira ina nkhani Yesu Khristu kukamba kwa it's ife. the words that he preached to us. Ndi mawu amene akulalikira kwa ife. It's the word that he delivered to us is what you need to understand. That's the commandments. Ndi mawu amene akukamba kwa ife amene timvetsetsa amene ondera mulolo. This is the commandment which was there in the beginning. Ndi lamulo limene alipo This was kuyambira the pachiyambi. commandment which was there even before the law of Moses. Ndi lamulo limene alipo ngakhale lamulo la Mose sanabwere. This commandment, which is the witness, is the proof, evidence that we should hold
for us to become saved, to have eternal life. ndi lamulo limeneli ndiye umboni kapena chitsimikizo choti ife tigwire kukhala moyo wosatha. That is why here John is writing this to us. ndi chifukwa chake yohane akulemba izi kwa ife. Verse 12 here. Verse 12. He who has the Son has life. He who does not have the Son of God does not have life. iye wakukhala ndi mwana ali nawo moyo, wosakhala ndi mwana wa mulungu alibe moyo. Everybody who goes to church, they say, I believe in Jesus Christ. anthu onse akamapita kuchechi amati kukhulupirira mwa khristu. I believe in Jesus Christ as my personal Savior. ndikukhulupirira yesu khristu ngati mbuye ndi mpulumutsi wa moyo wanga. It sounds like everybody who goes to church has his Son, Jesus Christ. ndi zimamveka ngati wina aliyense amene apita kuchechi ali ndi mwana amene ndi yesu khristu. But everyone, having the Son, Jesus Christ in your life means that you have Word, the testimony that He brought to you. ndi kukhala ndi mwana mkati mwa moyo wanu ndi tanthauzo kuti muli ndi mawu ndi umboni amene abweretsedwa kwa inu. But if you don't have the testimony, what He's preaching to you, ndi ngati mulibe umboni umene iyeyo akulalikirani, you insist, I believe in Jesus Christ as my personal Savior. ndi mkumapitiriza anthu kukhulupirira yesu khristu ngati mbuye But you mpulumutsi wanu. pray, trying to ask forgiveness for your sins. kodi inu mufuna mugwire ntchito You nenoka still try to keep the commandments to be good before kodi God, to wash away mufuna your sins. musunge malamulo kuti mukhale abwino kuti mukhoza kukondweretsa mulungu. Then there's no testimony in your heart. ndi kuti palibe umboni wa khristu There's mumtima no mwanu, proof. palibe In other words, chitsimikizo. there's no word of God in your heart. mwa njira ina palibe mawu a mulungu mumtima mwanu. Everyone, that's not the person who has the Son. ndi si munthu amene ali ndi mwana, The one who has Jesus Christ in their heart, koma amene ali ndi yesu khristu mumtima mwake, Bible says he has life. akuti ameneyo ali ndi moyo. Is that right? Tumvetsetse. Therefore, everyone, ndi mvetserani wina having aliyense. Jesus Christ, meaning that we have to have our sins all washed away. kukhala ndi yesu zitanthauza kuti tiyenera machimo athu onse ayeretsedwe. If we say that we have still sin in us, ndi tikanena tili mchimo mkati mwa ife, then Jesus Christ is not in you. ndi kuti yesu sali mwa inuyo. Understand? Tumvetsetsa. Everyone, people think, hey, Pastor, how can we become free, entirely be free from sins? ndi tingakhale bwanji omaswidwa ku uchimo ena nkumafunsa. Yes, it's impossible for you. kwa inuyo As nzosatheka. humans, we have always temptations, evil thoughts that arise in us. ndi anthu timakhala maganizo oyipa, mayesero ndi zina zotero. But it's not impossible for Jesus Christ. koma kwa yesu sizosatheka. He is more than enough who can wash away all our sins. iye ndi woposera kuyeretsa machimo athu. Problem is, because people do not understand, vuto nkuti anthu samvetsetsa. people stick to their own way of righteousness. anthu amatsatira njira yawo yachikhulupiriro. No, I think that I'll keep this way. adukaiza ndisunga I'll njira just keep trying to pray for forgiveness. It iyi. sounds better. ndingoyesetsabe kukhala I'll bwino. just keep trying to keep the commandments. amayesetsabe kusunga malamulo. It seems better. zioneka ngati zabwino kuyesetsa That's kudero. why people cannot move into faith, into the world of faith. ndi chifukwa chake anthu sakwanitsa kuchoka ku njira zawo nkulowa mchikhulupiriro. Everyone, have you heard this testimony? kodi inu munamva umboni umenewo? Have you heard the story? kodi munamva nkhani? What did God promise? kodi mulungu analonjeza chani? God promised mulungu analonjeza when He comes into this world, akabwera ku dziko lino He will tell us all things. adzatiuza zinthu zonse. Bible says that Jesus Christ alone is enough to fulfill all ndi righteousness. baibulo likuti yesu khristu yekhayo payekha ngokwanitsa chilungamo chonse. Why we are not reaching to the righteousness of Jesus Christ? ndi chifukwa chani tikusintha chilungamo cha yesu khristu? Because you're not fully believing in Jesus. chifukwa choti ife sitikhulupirira mwathunthu mwa yesu In your khristu. heart, you have many other ways. mu mtima mwathu tili njira You have many zambiri, other methods. tili ndi njira zathu zambiri zina. Everyone, if you want to come before Jesus, ndi ngati mufuna mubwere kwa if you yesu, want Jesus Christ to work in your life, ngati mufuna yesu agwire ntchito mmoyo mwanu, you must come with an empty heart. muyenera mubwere ndi mtima wopanda kanthu. There was a time in where Jesus started his ministry. When Jesus started his ministry, ndi panali nthawi imene yesu khristu anayamba utumiki wake. there was a wedding of Cana of Galilee. panali ukwati wa ku Kana ku Galileya.
Mother Mary of Jesus was there in that wedding ceremony. ndi mayi aga Mariya a Yesu amene ndi Mariya anali ku kwatikonso. And Mary said that we have no wine. Ndi Mariya anati tilibe vinyo. And then suddenly she called the servants in the house, Ndi nthawi kudutsa popanda vinyo. said to the servants, whatsoever he says to you, Ndi Mariya anakamba kwa anyamata kuti chilichonse chimene akuwuzeni do it. muchite. Is that right? Sichoncho. Meaning that Mutanthauza kuti don't add your thoughts, musaphatikize maganizo anu, don't add your understandings, musawonjezere kamvetsetsedwe don't kanu, question him, musamfunsenso, don't speak your opinion. musafotokoze maganizo Just anu. do exactly as he says. Mungochita mwachindunji zimene akuwuzeni And basi. then Bible says there were The laid Bi- 6 water pots, Ndi Bible kuti anayika mitsuko 6 which were empty water imene pots. inali yopanda kanthu. Is that right? Sichoncho. If it was full, Ikanakhala yodzadza, how can Jesus use them? akanazitani zikanakhala bwanji. 6 empty water pots. Ndi miphika 6 Most yopanda important kanthu. thing is it was empty. Yoseyi mitsukoyi inali yopanda kanthu mwa njira ina. Now Jesus said, fill it up to the brim, up to the top Ndi with Yesu water. akuti muthirepo madzi kudzadza kufika ndendende. Everyone, when that pots were empty, according to the words of Jesus, the water gets filled up in the pot. Ndi anyamata aja anachita ndendende mmene Yesu anawuzira kuthiramo madzi. Likewise, when our hearts are empty, Ndi mmene mitima yathu ili yopanda kanthu. our hearts can become filled up with the Word Ndi of God. mitima yathu imakadzalidwa ndi mawu a Mulungu. Why the Word of God is not entering our heart? Chifukwa chani mitima yathu sikudzalidwa mawu a Mulungu? Because people are believing that they're following the commandments of God. Chifukwa anthu ngodzala ndi zinthu khulupiriro takhoza People are kusunga thinking mawu. that they are worshiping God well. Akuganiza kuti akhoza kupembedza mu njira zawo. That is why many people are not understanding. I'm doing fine, I'm doing well, but what is the problem? What is the matter? Ndi chifukwa chake anthu samvetsetsa ndikuchita bwino ndikutsatira bwino vuto ndi chani mmene ndikupangirapo. Everyone, are you sure that commandment was a commandment that was in the beginning? Nde muli chitsimikizo lamulo mwinalo ndi lamulo limene alipo yambira Are you pachiyambi. sure that you're following the witness that Jesus Christ has brought to us? Nde mutsatiradi inuyo umboni umene Yesu Khristu anabweretsa kwa inu. Are you sure that you have found the eternal life which the Son gives to us? Nde chitsimikizo kuti mwalandira moyo osatha umene akupereka Mulungu kudzera mwa mwana wake. Even today, many people go to church, worship God, and praise God, Ndi anthu ambiri lero lino amapita chechi ukampembedza not ukamulambira. able to distinguish to which commandment the Bible is talking about, Sasiyanitsa malamulo awiri amene Yesu akuwakamba. not understanding what is the true way of salvation. Ndi osamvetsetsanso kuti njira yoona yachipulumutso ndi chani. That is why the most important thing, Ndi chofunika kwambiri nchifukwa chake. we need to learn how to distinguish the Bible. Tiphunzire kusiyanitsa Bible. When Bible says you shall keep his commandments, Bible likanena kuti sungani which malamulo. commandment are we talking about? Kodi ndi lamulo liti limene akukamba? Many people, most 99% of people understand, law of 10 commandments. Ndi anthu ambiri samvetsetsa amangoti lamulo la Mose. Here, John is not talking about the 10 Ndi commandments. sakukamba za malamulo khumi apa. Jesus himself directly say, I am the bread and the life. Ndi Yesu akuti ine ndine mkate wa moyo. Moses did not give you that bread. Mose sanawapatseni mkate. You understand? Mvetsetsa. That's why everyone, if we do not distinguish this, Ndi ngati sitisiyanitsa zinthu izi, we cannot understand what is true salvation. sitingamvetsetse chipulumutso choona. So to understand, to distinguish it, what you need to do is you have to empty your hearts out. Ndi kuti timvetsetse tisiyanitse tichotse kalikonse m'mitima mwathu. When we empty our hearts out, Tikachotsa mitima mwathu then chilichonse. one by one, God will guide us to listen to what He wants to put inside our hearts. Ndi kamodzi ndi kamodzi Mulungu adzamba kuyika mkati mwathu zimene afuna timvetsetse. As we end this year, 2025, Mmene tikumaliza chaka cha 2025. yes, we have received grace in many ways. Talandira chisomo munjira But zambiri. also, it was a year where we had many lackings also as a church. Chinalinso chaka chimene nali zosoweka ngati chechi. That's why I feel that even for us, our brothers in this church, Ndi ngakhale ifenso abale mu chechi. why God cannot work stronger. Chifukwa chani Mulungu sangagwire ntchito mwamphamvu. Same thing, although we are saved, here our brothers and sisters understand the gospel.
nde ngakhale ife tinapulumutsidwa abale our hearts were otenga filled with our own ways, our own opinions. koma mitima yathu yadzalabe ndi njira zathu ndi maganizo athu. You understand? Tumvetsetsa. But if you are able to live by the testimony, witness which Jesus Christ brings to us, Nde mukakwanitsa kukhala moyo ndi kugwira umboni umene Yesu akubweretsa kwa then ife. surely you will experience a joy, life, peace, which you have never experienced yourself in your own ways. Nde inu mudzakumana ndi chimwemwe, mtendere, chikondi chimene simunakumane nacho m'moyo mwanu. Everyone, God wants to empty our hearts. Nde Mulungu afuna agwire ntchito mitima yathu. God wants you to deny yourself. Afuna inu mudzikane nokha. The more you deny yourself, the more clear Word of God becomes. Mochulukira amene mudzikane nokha ndi mochulukiranso amene Are you lost and do not know what I'm talking about? Are you lost and you don't know what I'm talking about? kapena mwatayika m'njira zanu And you don't know what to do, how you should live by faith? nde simudziwa kuti mungakhale bwanji That is mwachikhulupiriro. because your hearts are filled with your own ways and your own plans. Chifukwa choti mitima yanu ndi yodzala ndi njira zanu ndi maganizo anu. But when we are able to empty our hearts out, Koma tikakwanitsa kuyika mitima yathu kwa Mulungu. and if Jesus can speak to you, Ngati Yesu alankhule kwa one inu. by one, fulfill in your heart with His words, Chimodzimodzi kukwaniritsa mtima wanu ndi mawu then ake. surely God will do miracles, wonders in our life. Nde Mulungu adzagwira ntchito kuthandiza miyoyo yathu. As we wind up this year, Nde mmene tikutsekera chaka chimenechi. I hope that, brothers and sisters, we come to realize and empty our hearts. Nde ndikukhulupirira abale ndi alongo titsekula mitima yathu kuchotsa kalikonse. In the year 2026, we hope that more clearly we can distinguish the Word of God, Kuti mchaka cha 2026 tikhoza kusiyanitsa bwinobwino to understand mawu. what is the true will that God has for us. Ndi kumvetsetsa chifuniro cha Mulungu nchani. And as we follow, Ngamene titsatira. surely God will work greater for us in the year Nde 2026. Mulungu adzagwira ntchito mwamphamvu mkati mwa miyoyo yathu ndi kutidalitsa. So I hope that we can look back to ourselves also. Nde ndikukhulupirira tiyang'ana mkati mwa miyoyo yathu. And as today being the last service of the year, although Nde- my words might be a little bit difficult, Nde pamene tumaliza chaka Sunday umaliza mawu angaso ngolimba ngovutirapo. when our hearts are filled with only the words of Jesus Christ, Ngati mitima yathu yangodzala ndi mawu a Mulungu okha a Khristu. that brings us true salvation. Chimene chikabweretsa chipulumutso We're choona. not saved by what we do good. Nde tisanene kuti sitinamve. Just like we are not saved by our prayers, our good deeds. Sitikupulumutsidwa ndi njira zathu ndi maganizo We are athu. saved by being filled with the words that Jesus Christ has brought to us. Tapulumutsidwa mwakudzalidwa ndi mawu a Mulungu mkati mwa miyoyo yathu. Likewise, Momwemonso our lives can be blessed mitima yathu idalitsika. if we walk in the path, the way how Jesus fills our heart. Ngati tiyenda mu njira imene Yesu Khristu adzala m'mitima mwathu. Understand? Tumvetsetsa. I hope that we can have a more blessed year in the 2026. Nde ndikukhulupirira kuti tikhala ndikuyenda Up to mtogwa here, patali. I'll speak. Let's pray. Kufikira apa tipemphere. Father God, thank you for giving us this time. Atate athu akumwamba zikomo potipatsa nthawi iyi. You have blessed us through this year. Mwatidalitsa kuti timve mawu anu. And when we look back, we also had many weaknesses and lackings. Nde tikadziona ndife anthu ofoka ndi opanda kanthu. Oh Lord, you have been there to protect us and guide us. Koma inu mwakhalapo nthawi zonse kutitsogolera. We ask you, Lord, to continuously leading us in the year 2026. Nde tikupemphera kuti mupitirire kutitsogolera miyoyo yathu. We want to empty our hearts, deny ourselves. Tifuna tiyike miyoyo yathu m'manja We mwanu. want the Word of God to guide us and lead us in our Kuti mawu ways. anu atitsogolere ndi kuyendetsa May moyo your wathu. abundant grace and mercy be upon everyone's head here. Kuti fundo chanu ndi chisomo chanu chikhale pa wina aliyense wa Once ife. again, we thank you. We give thanks to you for giving us this time. Nde tikuyamikanso potipatsa nthawi iyi. We have prayed this all in the name of Jesus Christ. Tapemphera zonse m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Tamvetsera bwino? Yeah, so chimene abusa makamba makamaka ku 1 Yohane chapter 5 ukayiwerenga nkhaniyo yumveka ngati yutiwuzanso kuti tikasunge malamulo 10. Komano tikaonetsetsa sikukamba za malamulo 10 koma akuti lamulo limene linalipo kuyambira pachiyambi. Kuyambira pachiyambi? Ayi, malamulo 10 sanalipo kuyambira pachiyambi. Ndi chifukwa chake ku 1 Yohane chapter 2 verse yake ya 4 ija ndi verse 5 akukamba kuti amene ankonda iye asunga malamulo ake. Kwa verse 5 ya 1 Yohane chapter 2 akuti wamkondayo akusunga mawu ake. Kutanthauza kunena kuti malamulo aja amakamba za chani?
mawu andani? Mawu a Mulungu. Ndi chifukwa chake ku 1 Yohane chapter 1 verse 17 akusiyanitsanso kuti chisomo ndi choonadi chinadza ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Sichinadze kudzera kwa Mose. Komanso anawerenga ku Yohane chapter 6 kuja kumene tinaona verse 32 verse 35 imene amanena kuti Yesu Khristu ndiye mkate. Mkatewo sunachoke kwa Mose koma unachoka kwa ndani? Unachoka kwa Yesu Khristu. Ndabusa amalizitsa ndi kukamba ku 1 Yohane chapter 5 kuyambira verse ya 10, 11, 12 mpaka na 13 imene amatiwuza kunena kuti Yesu wabwera kudzatipatsa umboni. Umboni umene akutiwuza nkhani yake kuti iyeyo wabwera kudzatifera ife kuti atiwombole ku machimo athu. Chifukwa popanda kukhetsa mwazi palibe kumasuka kuchani? Kuchimo. Kutanthauza kuti ngati tikunena kuti ndife opulumuka tili ndi moyo osatha tikuyenera kukhala ndi umboni wa Yesu Khristu. Awuzeni azanuwo kuti mukhale ndi umboni wa Yesu Khristu. So ndi umboni wa Yesu Khristu okha kapena ndi nkhani ya Yesu Khristu imene kutipanga ifeyo kukhala olungama. Popanda Yesu Khristu ndiye kuti palibenso moyo osatha. Tipange mptemero yathu kuti Yesu Khristu agwire ntchito mkati mwathu. Apatu ndi mmene tamaliza chaka chimenechi. Tachimaliza bwino eti? Zikomo kwambiri. So this time is now time for offering. The Good News Lotus Band will be leading us into the worship as we'll be giving this offering to the Lord. So may we all rise up and give offering to the Lord.